Ib, es nej xav rov tau niag phem dev tsoob muag, koj nco ntsoov hauv koj lub hlwb, koj xav ntsoov koj lub siab na. Hnub kuv pais lawv birthday, kuv cov me nyuam ntxhais rau kuv tias, Daddy, es nej xav Xeev Hawj ua rau peb muaj niam tsis muaj txiv, ua rau peb ua ntsuag ciaj, ua rau peb tsis tau neej zoo ua. Kuv yuav ua li qhov kuv qhia. Es nej xav Xeev Hawj rho riam khuj kuv, muab kuv mos, hais rau kuv hais tias yog kuv qhia pus li, es nej xav Xeev Hawj ua kom kuv tuag. Yog kuv qhia kuv mommy, es nej xav Xeev Hawj ua kom kuv lwj hlo. Yog kuv qhia koj, es nej xav Hawj ua kom kuv tuag kiag. Tab sis Daddy txhob txhawj, kuv yeej qhia koj, koj yog kuv txiv. Kuv yuav tuaj koj tog, kuv tshuav kiag 2 xyoos xwb. Thaum kuv muaj 18 xyoo, kuv mam li tuaj koj tog ua kom nws raug kaw hauv nkuaj, kom nws ua ntsuag ciaj ib yam li nws ua rau peb ua ntsuag ciaj ntag. Kuv txiv, nws ua rau peb muaj niam tsis muaj txiv. Kuv yuav ua kom nws nyob hauv nkuaj, nyob hauv laij kiag kom tag nrho nws lub neej txoj sia hauv nkuaj, hais tias lub txim kov me nyuam yaus zoo li cas. Koj nco ntsoov na, es nej xav Xeev dev tsoob muag, koj cev tes kov tag nrho kuv tsib tug me nyuam ntxhais, koj lub txim li cas lawm? Kuv muab koj tias ib tug me nyuam ntxhais koj kov los muab 10 xyoo koj na, tsib tug los muab 50 xyoo koj na, rov tom niag phem dev ntsej muag dag. Ua cas koj kov koj tsis mus kov lawv niam, ces koj mus kov kuv cov me nyuam ntxhais dab tsi? Rov tom niag es nej xav Xeev Hawj ntsej muag phem dev, koj yuav raug kaw sai sai lauj. Kuv cov me nyuam ntxhais los txog ntawm kuv ces, koj ces kuv ua plaub tuag nthi, kuv tsis zam koj ib txoj plaub hau. Txoj plaub hau poob av kuv tseem khaws coj los ua plaub si na. Koj paub, es nej xav Xeev Hawj rov tom niag ntsej muag dev tsoob muag. Koj nco ntsoov hauv koj lub hlwb, koj xav ntsoov koj lub siab na, ok. Hais tias koj ua kuv mob npaum li cas ces kuv paub 100 npaug, ok. Koj kov kuv cov me nyuam ntxhais npaum li cas, twg los muab 18 xyoo kuv tus me nyuam ntxhais coj kiag tag nrho kuv cov me nyuam los kiag ntawm kuv ces, es nej xav ni, es nej xav koj kav tsij muaj qab los kav tsij noj muaj zoo kav tsij hnav 2 xyoos tom ntej no ces koj yuav tsum pais tso hauv nkuaj 50 xyoo tom ntej ntxiv, ok. Los av teej tseem tshaj. Koj nco ntsoov lub txim mos me nyuam yaus teb chaws Amelikas zoo li cas na. Koj nco ntsoov hauv koj lub hlwb, koj xav ntsoov koj lub siab na. Rov tom niag phem dev, ntsej muag pas neej pas dab, ntsej muag dag, rov tom niag ntsej muag tuag. Ua cas koj txawj dag tag nrho koj lub neej txoj sia li? Koj nim dag tias koj muaj 8 xyoo tsis muaj 8 xyoo yom, ntsej muag dev. Koj thiab kuv wb mas yuav tsum ua plaub kom tag lub neej hauv laij no. Koj nco ntsoov, kuv tsis tuag ces kuv yeej ua plaub kom tau koj ha. Ua kom koj kuv wb tuag kiag ib sab, kom kuv raug kaw kiag mus ib tiam ho koj raug kaw kiag mus ob tiam na. Koj paub os, rov tom niag phem dev, rov tom niag pas neej pas dab. Kuv cov me nyuam ntxhais hais rau kuv tias 2 xyoos na Daddy, txhob quaj, txhob ntshai. 2 xyoos ces peb los nrog koj nyob ces, es nej xav Xeev Hawj cev tes kov peb, rho riam khuj peb na, yog tias peb qhia twg ces nws nkaug taib taib peb tuag kiag. Kuv mam li muab cov lus no, kuv cov me nyuam ntxhais tias txhob quaj Daddy, lawv birthday a sib kaj. Kuv pab kuv cov me nyuam quaj heev, kuv quaj heev lawm, lawv tias txhob quaj Daddy. Es nej xav rov tom niag phem dev tsoob muag na xwb, peb mam ua kom nws khwv nkaus mas. Txhob txhawj Daddy, peb mam ua kom nws raug kaw. Vim rau qhov nws cev tes kov peb ne, nws rho riam khuj peb ne, peb qhia nws khu ces nws ua peb tuag, peb qhia peb mommy ces nws ua peb lwj hlo, peb qhia koj, nws ua kom peb tuag, tab sis koj yog peb txiv peb tsum tau qhia koj na. Tab sis kuv paub tias tam sim no nws tseem nrog koj nyob, tseem nrog nej nyob, ces nws ua tsis tau dab tsi ib yam nws hais rau kuv, tab sis cia kom nws los nrog kuv nyob na. Tshuav 2 xyoos na, rov tom niag phem dev, rov tom niag es nej xav Xeev Hawj. Hais kiag koj twb tsis tshuav 2 xyoos os, tshuav 1 xyoos thiab 6 hli. Kuv tus me nyuam ntxhais muaj 18 xyoo ces coj tag nrho cov me nyuam yaus los ces, kuv hais koj na, es nej xav Xeev Hawj na, koj tseem tsis ua ntsuag ciaj hauv nkuaj thiab mas tsis yog es Lis Xeem Yaj na. Rov tom niag phem dev, koj paub os. Koj ua rau kuv nplam kuv poj niam, koj ua kuv nplam kuv lub neej, tab sis kuv yuav ua kom koj raug kaw mus tas ib txhis. Rov tom niag phem dev es nej xav Xeev Hawj ntsej muag dev tsoob muag.